Паян Украинӑри лару-тӑру мӗнпур халӑха пӑшӑрхантарать. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унти хыпарсемпе интересленсех тӑраҫҫӗ. Украинӑра ҫӗр-ҫӗр йӑхташӑмӑр пурӑнать. Чӑваш сӑввин йӗркине пуҫарса яраканӗ Ҫеҫпӗл Мишши поэт та унта ӗмӗрлӗхе канлӗх тупнӑ. Канаш районӗ ентешлӗхӗ Остер хулипе куллен ҫыхӑну тытать. Украинӑри чӑвашсен обществин ертӳҫи Надежда Лисовая пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывӑн ҫурҫӗр енче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫакна вӗсем ярса панӑ видео та ҫирӗплетет. Шкулта вут тухнӑ текен тата Ҫеҫпӗл Мишши палӑкне персе шӑтарса пӗтернӗ текен сас-хура та тӗрӗслӗхпе пӗр килмен. Паян Остер хулинче Ҫеҫпӗл Мишшин виҫӗ палӑкӗ. Пӗри шкул умӗнче, тепри хула варринчи паркра, кунта Ҫеҫпӗл Мишшин вилтӑприне куҫарнӑ. Поэта пуҫласа пытарнӑ вырӑнта вара пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче палӑк лартнӑ. Анчахрах Остер хулин мэрӗпе Василий Григорьевич Западнепа скайппа калаҫса илтӗмӗр. Василий Григорьевич ҫапла каларӗ, ҫав вырӑна тет халӗ, ҫав Козелецк районӗнчи турист маршручӗсен вырӑнне кӗртнӗ. Вара Ҫӗн ҫулччен тет ӑна ҫавӑн пек кӑтартусем панӑ. Унта виҫҫӗре яхӑн ҫын пырса пирӗн Ҫеҫпӗл Мишшине пуҫ тайнӑ, чечек хунӑ тесе пӗлтерчӗ. Украинӑри чӑваш обществин хастарӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, поэтпа ҫыхӑннӑ вырӑнсене чӑвашсем те, Остерта пурӑнакан украинецсем те пӑхса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленекен шкулта акӑ поэтӑн 115 ҫулхи юбилейне хатӗрленеҫҫӗ. Кунта ун ячӗпе шкул музейӗ те пур. Унти халӑх чӑннипех те пирӗнпе, чӑвашсемпе питӗ туслӑ пурӑнасшӑн. Вӗсем чӑвашсене юратаҫҫӗ. Ахаль халӑхсен пӗрле пурӑнмалла теҫҫӗ. Эпир пурте славян халӑхӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен ҫавӑн пек малашлӑха пек лайӑх, кӑмӑллӑ пӑхакан ҫыннисене кура пирӗн те, паллах, вӗсемпе туслӑ пурӑнас килет.